Op. Moin tosamen, ik bün weer de Harp un vandaag speel ik weer LS17 op Platt. Ja, so, wi sünd mit Foern sünd wi bold dör. Dat Veeh fehlt bloots noch Water. Wat heet, fehlt hier nich. Ik heff mi ja vörnahmen, dat jeden Dag hier optofüllen. In'n letzten Deel heff ik mi ja, wie ik mi vörnahmen heff, jeden Mörgen koop ik mi sess Keih to. Ik heff mi weer dat Frontgewicht vörwegsmeten, wie üblich. Au, hier is noch vörne haut. 68 %, ik glööv, dat reicht. So. Mit Water mutt ik ja hier hen. Ja, hier kann ik Watertanks opfüllen, aver kost dat Geld oder is dat ümsünst? Wüllt wi mal even kort utproberen. De een is ümsünst. Hier kost dat Geld. Vergiss es. De dor an Dings is nämlich ümsünst, glööv ik. Ach, maak een wieder na vörne. Ah, hier is ok Water, ne? Hier is, meen ik doch. So. Ja, hier, dat Deel heff ik ok en beten oprüümt, dormit dat en beten vernünftig utsücht. Dat leet ja to'n Weglopen. Nämlich disse Brunnen hier, de is ümsünst, meen ik, dat Water. Wenn du hier laden deist, is ümsünst. Süh, dat kostet keen Geld. Ja, jetzt noch en beten oprümen dor achtern. So. Hä? Heff ik fasthangen oder wat? So. Dorför gifft ok al en feinen Robby, glööv ik, ne? Ach. Reicht dat woll, wenn ik eenmal mittig dor lang fohr, oder? Ach, ik kann ok tweemal, eenmal op un eenmal daal. Schietegal. 8 Graad, wi mööt op een, na, oder so wie minus, nee, minus 1 Graad, dat mutt reichen, wa? Dat mutt gahn. So. Den enen Bült hett he nu liggen laten, is dat richtig? He bold en ganzen Kübel vull. Mann, wie blendet all dat Licht hier en beten. Hier, dor hett he wat liggen laten. Nehm dat op. Geiht doch. So. Dat schall goot ween. Wullt du dat woll insmieten? Hallo. Smitt he de nich in? Is dat mehr oder wat? Smitt he dat dor nich in? Nee, anschienend nich. Nö. Denn mutt dat ja mehr ween. Dreck. Oh, is dat jetzt März oder is dat? Ik weet doch nich. Wo is denn hier de Messbült, ey? Dor achter. Wo is de Messbült för de Keih? De is doch ok hier irgendwo bi anpatt, oder nich? So, Achtung. Ik dach immer, dat kann man so, wenn de Roboter dat maakt, de smitt dat doch ok in de Grope. Wieso kann ik dat mit en Frontlader nich? Tatsächlich, dat is Dreck. Nix wieder als Dreck. So, jetzt will ik aver noch even wat anners. Aha. Ik heff mi al docht. Ik dach, dat Mess weer dor in, aver dat is blots dat Silo, oder wie? Mutt man hier dat denn mit Frontlader utmessen oder wat? He zeigt ja an, dat de Mess hett. Zwar nich veel, aver immerhin, ne? Kann man nich hier rin? Gah ik richtig in de Annahme, dat dat hier en Door is un dat ik dat irgendwie openmaken kann? Mit O oder so? Nee, hier kummt ik nich in. Schade. Irgendwie mutt ik doch in den ollen Stall rinkamen. Schiet, ik doch, man kunn hier irgendwie. Also mit Frontlader utmessen mutt man hier ok nich. Denn fraag ik mi, wo kaam ik an den Mess ran? Ik dach woll, dat dat hier Dreck weer oder so. Aver is doch woll nich. Nee. He zeigt mi an. Wo is hier? Misthaufen, 1483. Wo kaam ik dor an? Wat is dat hier, de Mestbült? Dat höört doch to de Silage, oder nich? Ik mutt mal even wat ännern hier, so geiht dat nich. Ach, is hier, ik dach, dat höört to den Fermentierer. Is ja nich veel. Aver Denn kann ik ja mit den Frontlader in de Dings bringen hier. Jo. Ja, denn weer veel Spaaß bi Dings, ne? Bün gespannt, wat dor utkummt. Seker nich veel. Seeopwärts, Dock. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. So, ik wünsch jo wat, bit dorhen. Winke, ik heff mi hier fastkielt un Schiet. So, bit denn, winke.